Arkan decór bútore góliyoré zará néki din rait mehénnot gorér, mujahada gorér, mujahidin ókkol, ítara ze sóab ín hásil gorér, sóab ín zodi tuáñttún hásil goittó mone hoó, yián hoddé óile faribá né? Yes, tuñí faribá, duniyar ze honó kuna kana hoddé óileyo tuñí de sóab ín faibá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "من جهز غازيا فقد غزا، ومن خلف غازيا فقد غزا." Muttafaqun alaih. Hádis ibá Muslim Córifor mazé asé, ze maincé Allar rastar mazé jihad goittó neilé de, mujahid ókkolore de asé, sóru saman toiyar gorí dibo, taráttu ziín ziín lage híinore de asé, muhaiya gorí dibo, manúic íbaye hoó de gozwa goijjé fán, hoó de tarár fúañti lorai goijjé fán. Kiyólla hoó de yiántu de asé húk mane hotkán leká asé. Zibá néki nizor mal de jan loiyóre Allar rastar mazé neilé jihad gorér, ítara de asé hákiki jihad gorér. Ar zará néki baáttun ítarare modot gorér, musaada gorér, thiañ foicá fare, héndilla de asé ze honókkan di fare, amne aidiya di fare, ze honókkan loi de asé tarare de asé modot gorér, héndilla dua gorí modot gorér. Ítara de asé húk ma hoó de gozwa goijjé de ítara dhikká de asé sóab faibo. Alhamdulillah. Tóile báiyain ókkol, murubbi ókkol, fuañijja ókkol, hás gorí añára Ruáingga báiyain ókkol, ziín néki dec bidecor mazé así, añára nizor decor mazé zai no failleyó, jihad goittó zai no failleyó, añára zettáran fare éttaran añára hámaká ítarare modot goríyum. Ze honó zagar mazé neille thiañ foicá tulí dóile añára hámaká hissá loiyum. Fottí zaga zagar mazé asé, buzí faijjó né, héndilla de asé, alhamdulillah, añára Ruáingga báiyain beci beci modot goré de asé. Fottí zagattún, fottí zagattún modot goré. Añára zará néki héndilla inor hóbor abar no loi boi táki de asé, héndilla de asé, añára fottí zon zon de asé, hín saiyóre, er hámaká hissá loiyum. Añára zodi fottí zon zon héndilla modot gorí dóile, fottí zon zon support gorí dóile, incáallah añára dec, añára dec, incáallah hámaká añára átor mazé aibó, añára Arkan yián de asé azad óiyore, Arkanor mazé Islami hókumot kayem óibo, incáallah. Tóile báiyain ókkol, murubbi ókkol, fuañijja ókkol, hádisor mazé aró ki aiccé de, "ومن خلف غازيا فقد غزا." Ar ze maincé néki héndilla gozwa goitte, gozwa gorí de héndilla lorai gorí de mujahidin ókkol, gazi ókkol, híinore de asé ki goijjé dóile, íbare de asé, íbar zagar mazé, íbar ham ziín góror mazé accíl, híinore de asé ham anjam de dóile. Zedún héndilla jihad goittó giyé de héndilla mujahid ókkol asé, fottí zonottún family asé, fottí zonottún ahal aiyal asé. Ítarar fuain cúaindore saá sita goré de. Íbar de mane íbar zagar mazé héndilla ham goré de íbar hoó de, "ومن خلف غازيا." E gazir ziín néki héndilla ki ókkol asé, íbar héndilla zimma ókkol ziín ar zone matá mazé tulí loi de asé, hoó de "فقد غزا", íba hoó de gozwa goijjé fán. Añára sailé fottí ekzon de asé hoó de gazi boni faijjum. Añára nizor decor mazé zaiyóre héndilla eddur cókti no tákileyó, ze honó duniyar kuna kuna tákileyó, añára de asé hoó de mujahidinor fúañti añára de asé hoó de táki fariyum, incáallah. Tóile keéngorí hoilé añáráttu de asé ítarare support gorá foribó, ítarare musaada gorá foribó. Hámaká añára de asé sóab híyanor mazé botti faijjum, húkmi no, hákiki no. Húkman, húkman mane sóab mazé héndilla faibo diya. Buzí faijjó né? Allah taala añára fottí ekzonore nizor decólla mehénnot goríyore, héndilla nizor decólla, héndilla de asé mujahid ókkolore musaada goríyore, sóab ziín hoiyé híin hásil gorí faribólla Allah taala añára fottí ekzonore toufik dan formok. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Báiyain ókkol, ibá de asé clip yián de asé share goró, taake oinno fottí uggwá báiyaintú nizor decólla muhábbot goríyore héndilla sóab híin hásil goríbolla fottí zonor dilor mazé de asé ekká de ki aiyé fán, jozba aiyé fán. E de asé aijjar boyan ibá hámaká share gorí diba.